Takich rzeczy na ogół z książkami się nie robi, ale ja ją właśnie zrobię. W dzisiejszym odcinku dopuszczę się rzeczy dla książkoholika i nie tylko, nie do pomyślenia rzeczy okrutnej i bezwzględnej. Mianowicie utopię książkę i zrobię to z zimną krwią i premedytacją. Nie wiem, czy ten fakt bardziej mnie cieszy i ciekawi, czy też przeraża. Aczkolwiek od razu zapewniam was, że nie jest to zabójstwo książki w biały dzień. Przynajmniej z założenia nie ma to być zabójstwo książki, ponieważ topiona ma być książka z założenia wodoodporna. Oto zupełna nowość na rynku. Książka, która jeszcze się nie pojawiła, która trafi do sprzedaży 18 kwietnia od francuskiego wydawnictwa Adespote. Nie będę tutaj się starał nawet wypowiadać tej nazwy po francusku, ponieważ Francuz ze mnie żaden. Natomiast książka, która łączy w sobie dwa opowiadania. Powódź Emila Zoli oraz Powódź Jewgenija Zamiatina. Książka, jak widać, wygląda normalnie. To nie są jakieś plastikowe strony, są one co prawda troszkę śliskie, ale to jest papier. Ale jakże to się dzieje, że to jest papier, który ma nie przemakać, który ma być wodoodporny. Książka została wykonana z papieru kamiennego, dokładnie z węglanu wapnia, z kolei jej spoiwem jest nietoksyczna żywica polietylenowa. Obie te rzeczy mają czynić tę książkę w pełni ekologiczną i biodegradowalną, co stanowi o tym, że jest to pierwsza tego typu wodoodporna książka, ponieważ wcześniej w 2015 roku został światu zaprezentowany prototyp innej wodoodpornej książki, jednakże tamta była wykonana z tworzywa sztucznego, nie była ekologiczna, strony były odporne nie tylko na wodę w różnej temperaturze, ale również na darcie oraz na mydliny. W tym przypadku wydawca obiecuje, że książka jest wodoodporna, że można się z nią kąpać, można brać prysznic, wobec czego nie powinno nic stać na przeszkodzie, żeby tę książkę tak po prostu zmoczyć. I właśnie dzisiaj, właśnie teraz zapraszam was na test wodoodpornej książki. Sprawdźmy, czy książka przeżyje nasze wyzwania, czy też na którymś z nich polegnie. Test numer 1 to test spryskiwacza. I wierzcie mi lub nie, ale serducho tak mocno mi bije, jestem tak zestresowany tym, co mam za chwilę zrobić, bo jednak pryskanie książek, moczenie książek jest rzeczą, której na ogół unikam, a teraz muszę to zrobić z zimną krwią. Otwieram na przypadkowej stronie i pryskam. I pryskam. Kapie. Jest mokre. A się błyszczy. Pan operator zza kamery się nie odzywa. Przepraszam, panie operator. No. Błyszczy się. Weź paluchem dotknij, zobaczymy, czy się druk rozjedzie. No właśnie, co z drukiem? Na tamtą stronę, tamta bardziej chyba polana jest. No, słuchajcie, druk jest na miejscu. Nic się z drukiem nie dzieje. Nic się nie dzieje z drukiem, także strony w zasadzie bez problemu mogę dalej przeglądać. Pytanie, czy to napęcznieje potem, czy nie napęcznieje? O, już zgubiłem stronę. O, coś się skleiło. O, pytanie właśnie, skleiło się. Pytanie, czy takie sklejenie, ta książeczka przeżyje, czy też nie przeżyje. O! Ha, na razie się nie da tego rozkleić. Trzeba było paznokci nie obcinać, to wyjść. O, czekajcie, idzie. Ale druk pozostał na swoim miejscu. No, czyli zobaczymy, jak to wyschnie i jak to się będzie prezentowało, ale pierwszy test wydaje mi się, że książka przeżyła, nie zaczęła się marszczyć. Pamiętam mojego Harego, jak spadł deszcz niechcący mi na książkę. Cała pomarszczona po 3 sekundach. Tak, niechcący spadł ci deszcz. Znaczy, no to... Brawo ty! To było na wakacjach z dachu mi, no. Ktoś trąsnął i spadło. Tak. No dobra, suszymy i zobaczymy, co dalej. Słuchajcie, sprawa wygląda tak, że wycieram tę książkę i ta woda schodzi. Po prostu schodzi. Nie muszę odkładać jakoś szczególnie książki do wyschnięcia. Woda schodzi. Czuć jeszcze lekko, że ta kartka jest wilgotna, ale jest jak normalna kartka. Nic się nie zdało. Nic się nie stało. Czyli pora na test numer 2. Bardziej hardkorowy. Test numer 2 to czytanie pod prysznicem, bo w końcu było mówione, że z tą książką można się kąpać.
Na razie żyję. Z książką się nic nie dzieje. Teraz pytanie, czy książka jest odporna również na mydliny, bo w końcu pod prysznicem raczej używamy mydła, żelu i tak dalej. Żyję. Jestem pod wrażeniem. Test numer 2 zaliczony. Pora na test numer 3. Czas na wielki finał. Przeżyła spryskiwacz. Przeżyła prysznic. Czy przeżyje dłuższą kąpiel? Takich rzeczy na ogół z książkami się nie robi, ale ja ją właśnie zrobię. Uj. Czekamy, co się wydarzy. Czy coś się wydarzy, czy się nie wydarzy. Chyba już czas wyłowić naszego topielca. Troszkę przecieka nam ta książka. Nawet troszkę bardziej niż troszkę. Oczywiście teraz czytać się jej nie da. No nie, zdecydowanie czytać się jej w tym momencie nie da. Ale tekst jest na swoim miejscu. Strony całe. No to już pozostaje pozostawić ją teraz do wyschnięcia, a wtedy ogłoszę werdykt, czy książka rzeczywiście jest wodoodporna, czy to pic na wodę i fotomontaż. Nie, bo na razie to... no, cieknie nam. Cieknie. Co prawda książka jeszcze sucha nie jest, ale czytaczowa zaobserwowała pewne szczególne zjawisko. Będąc mokra, można normalnie rzeźby z niej tworzyć. Z mokrej książki. Patrzcie. No prostuje się i jest wszystko dobrze. Ale kurczę, no... ciekawa sprawa. Ach. Jakby się... nie wiem, jakiś drut wyginało. Albo coś takiego. Dobra, odkładamy dalej do tego, żeby sobie schła i zobaczymy, jak to będzie po wszystkim wyglądało. Minęło około 12 godzin, a zatem czas najwyższy, żeby sprawdzić, jak książka poradziła sobie z ostatnim testem. Przyznam szczerze, że na koniec troszeczkę jej pomogłem z suszarką do włosów, ale książka wygląda tak. Po tym wszystkim, co ją spotkało. Bez żadnej skazy. Kartki idealne, nic nie napęczniało, nic się nie posklejało. Nadal pachnie drukiem. Może troszeczkę tutaj, nie wiem czy to dobrze widać, ale jakieś tam zacieki zostały na okładce, ale to jest zapewne do starcia i nie będzie ani śladu po tym, co ta książka przeszła. A przeszła, jak widzieliście, naprawdę wiele, także stwierdzam to, w co osobiście nie wierzyłem. Ta książka jest w 100% wodoodporna. Przetrwała wszystko. Nic nie było jej straszne. Także mamy chyba do czynienia z rewolucją i jestem bardzo ciekaw, kiedy doczekamy się większej ilości książek wydawanych w ten sposób. Przypomnę, papier kamienny, papier z kamienia, węglan wapnia. Jak widać, skuteczny druk również nigdzie nie rozmyty, idealny, perfekcyjny, a zatem testy zaliczone. Jeżeli macie jakiekolwiek pomysły na to, jakim jeszcze testom można tę książkę poddać, piszcie w komentarzach. Być może powstanie kolejny odcinek, w którym ta książka zostanie poddana kolejnym wyzwaniom i sprawdzimy, czy również te kolejne wyzwania przetrwa. Subskrybujcie kanał, obserwujcie profile na Facebooku oraz na Instagramie. Trzymajcie się ciepło. Cześć.